tini tamo bagwi o thana o tini phaina nangkha? Ono to ani photo viral khai rwmani bagwi, ano opoman khaimani bagwi. Hwnkhe tini obo bagwi phaima bagwi nwng jasti mana de muchu. Hwnkhe tabuk takhuk bukhuk rokno je chini Tiprasa dopha tongnai rokno nwng tei khe sana muchu, tabuk nini je Ononto tamo tamo khlaikha, oborokno nwng kisa sai de khnari mano. Bo ano sao photo bujak di hinwi, hwnkhe ang photo bujakna muchungya twtwino ma bujago. Bui jolao case khlaimani tini Pochim thanao phaikha, ang pore tao Purbo thanao phailai tong chwng. Tang yasingma guri tongkha, karon khaimani? Karon obo chwngbo bo thanao habwino nangra saimaya ba, yang phaikha tangbo o Purbo thanao. Jompui thana khe tamo borok case yachailiya da nini? Jompui thanao case yachakha, yachakmani pore borok yang Agartala thana ringya nangwi songkhoba yang ma phailai phikha ta. Nongni obijok tam tongmani? Obijok bolte no ani nok nukhungo onek bosor ani logino twlang tonikha. Haikhe tei aboni pore chwraino Bangalore pore hinwi twlang thangkha. Haikhe aboni sate sate no iko koto kisu judda rok khlai ani bwsano. Sikiri soro khlaikha, koto kisu sakrok tangkha. Samung sitra. Samung sitra khlaikha. Ang bagwino chwng tini o Purbo Takarjala, Agartala ni Purbo Takarjala o, Purbo thana o ma phaiphikha ta. Oro le tam hwn? O tabuk oro FIR khaini phaimani borok ta case de yachakha. Tabuk yachak tongo. No, sanmung le tamo aswk? Ha? Nokni asol sanmung no obijok, sanmung le tamo tabuk? Sanmung. Tam nai norok, tam nai? Tamo bichar nai tabuk boni bagwi? Bichar case naina phaio sorkar o. Jeta bono ani bwsano mohai khlaimani, hai samung hamya khlaimani, tei ani poribarno twiwi bini quarter o thwi tongmani, abono twiwi case khlaina phaio. Abo sasti saja nana bagwi. Jeta aino tongmani. Tak bo nini logini borok bo bai kho? Tak bo ani logini borok bo bai kaklai kho, phone bai ani bwsano sikiri sokoro khlai tongo, case ta rwdi, 40 koti rang rwnai, hai rwni sai tongo. Hai khe nwng tamo case rw, nini aya Ononto bihi case rwphainai, tamo case rwphaikhe romjaknai, hai rw hwnwi ani bwsano sigwi tongo. Hai khe bo joto kisu sajakmarok, sikirijakmarok, bo tamo kisa tamo hai sana rwngya hai wng tongsu. Ayang mar khe guide rwkha, rang ri rwnai, hai rwnai hwnwi sai tongo. Tei koto kisu buddhi rohorwi tongo. Ang bagwino tabuk chwng oro ma phaiphiro. Ai a chwrai bo, ani chwraino, hai khe tei parani bwrwi koi jora tongo, tei bwrwi motha songbo o jagao tongo. Bahai bwrwi bwsa mai khlaijagwi chanai, buini, ani simi khlaijak tongkha bahai wngnai, tei a bwrwi motha songbo uansugwi oro phaiwi tongo, borokni bwsabo wngwi abo hai wngmano hwnwi. Borok bo soi juto rwino tongo, aboni bagwino o case tini ani bwsa phai tong tini, tei bwrwi motha songbo juk tongo. Nini tak je nini bwsa bo do phai oro? Ani bwsa bwrwi bo oro tongo, case tani. Phaio, case rwna bagwi phaio? Case rwnani phai tongo. Phaijak? Phaijak. Abo ta police o habwi salai silai tong ta. Tabuk FIR khai tongo? FIR khlai tongo. Jeta bo to bolongni borokno hai khe phaikha, buini bihik bwsano bai khe twi tongkha. Ani nukhungo sikiri sokoro khlainai rok, joto o net o nai tongnai rok, je kok thumtwi nai tongnai rok, borok kisa kathri tongjak thung. Tei police rok bo jahate ano bo sikiri sok khlai maya tei duloi naikolai tonang ta ani tabuk nok nukhungo. Obai obosta choli tongma somoio. O markhang tongtwtwi kirima sisa ani bwsajwkno bo mai khlai tono, tei sikiri horwi tono. Hai khe ang bahai khe basinai o swngcharo. Abono kaisa sorkarni thani, police thani ang phannaio. Tei joto nai tongnai borokno bo je nuknai ano kisa chuba baijadi. Nini logi tini sab sab phaikha? Ani logi para ni koi jona tongo bwrwi rok. Tei? Tei aswkno, tei hwnkhe to gari driver. Aswk. Koijon le obo hai khlaijak tongkha, bo bolong borok wngwi phaiwi. Ani nukhung bai khe bo sikiri sokoro khlai tongkha. Tei bwirok bo si sikirijak, abo to ang saimaya. Ani nukhung khe bo bolong borok phaiwi, bini nogo borok aswk aswk bini dolo tongo hwnwi rok sikiriwi tongo. Tei rang puisa ani aswk aswk kuti tongo. Jai ichha khlaima hwnwi bo mai khe rang puisa tongkha buini bihik bwsano. Obai khe twi twi bini quarter o tonjaman, na sorkar ba buini bihik bwsano twiya bai borok salada khlai phuru dabi chukti potro rang barwi tongkha. Mana man anyo abo police rok thani o ang jotono no saklaio borok obono sason nanani bagwi.